lam sogo joto tiprasa lukurok no tabuk social media o kaisa video marke viral wngwi tongkha tai kebo sini tripura haste ni khoroksa short film khlainai eba KSF channel short film khlainai Hamari Debbarma ni tamni male norok screen no video nugui mankhana je Hamari Debbarma kwbangma borok bai je kaisa video hamya wngwi tongkha abo kwbangma no tabuk FB Insta YouTube rogo marke viral wngwi tongkha belai kheno asini tiprasa lukurok wana laijak je obo hai tomung wngana hnai engki tai kaisa hangke norok nugui mankhana je tabuk Hamari Debbarma bini Insta o story o share khaireka je khoroksa tokha kosamni borok bai hekeba wanjai bai bo post khlai reka kwbangma sini tiprasa rokno wana laijak swkng ni bwsai eba biango thangka abo hekeba bo kubui da o wansa bai hamjaklainai जों belai thanai kisa salono जों nugui mankha je sini Elizabeth kolai bo haino wansa bai kaijak tabuk Elizabeth das wngwi thangkha engke tabuk Hamari bo tomukno wanjai bai kaijak thangkhe Hamari das wngwi thanai nei kwbangma sini tiprasa lukurokno baksa hangkeba jol laijak baksa hangkeba kwbangma no hamya salake tai tabuk जों asok sawi mansuya ko je kubui ko aboni bagwi khajani mare kiching song norok phainai salni update nasing tongdi।